Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Terutama sekali, marilah rasa puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana atas limpah dan rahmat Beliaulah maka kita dapat bersama-sama mendengarkan adegan kamera ambo nangko. Baitu juo, salawat beriring salam kito ucapkan kepada junjungan kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kegelapan sampai ke alam yang terang benderang ini. Baiklah masyarakat dan sekitarnyo yang barado di Kota Solok, sekitarnyo yo. Ambo sendiri akan ingin menyampaikan rintihan hati masyarakat, yo, yang telah ambo danga-danga salamo iko. Baiklah, caro awak sajo, yo. Nan taijok-ijok di mato, takalang-kalang di pikiran, malam manjadi buah mimpi, siang manjadi angan-angan. Bak tulang dalam rangkuangan, bak duri di dalam dagiang, nyo ka taraso raso juo. Ateh permintaan kami nan dari Kota Madya Solok khususnyo, terutama sekali di Kelurahan Tanah Garam, seringkali salamo iko kami lah hanyo tabuai dengan mimpi. Janji tingga janji, yo, muluik manih janji yang tidak pasti. Salamo iko memang sering salalu, yo, seringkali bana diajak-ajaklah masyarakat, dikumpul-kumpul masyarakat, dibawolah raun jalan-jalan iko sagalo macam supayo awak duduak manjadi seorang pejabat. Setelah duduak manjadi seorang pejabat, tahu-tahunyo sadonyo janji-janji itu adolah tingga janji, omong kosong sadolahnyo. Apo indak malu awak dengan kemunafikan diri awak? Ciri-ciri tando urang munafik apabilo bajanji salalu mungkia, bakato salalu bohong. Dituntuik oleh masyarakat, mana janji-janji itu, hanyo janji tingga janji. Kami manjadi sabuah ganja batu sajo, dunsanak. Ganja batu artinyo, oto lah jalan, batu lah tingga, kami lah tingga juntuang kami. Ibaraik tuduang daun, ujan lah taduah, kabuik lah tarang, kami lah tacampak. Ndak ado arti paguno lai kami dek bapak-bapak pejabat kebanyakan. Bukan ambo manuduah-manuduah sembarang sajo, indak nah. Kebanyakan pejabat-pejabat ko ado sarupo itu. Baitu juo dunsanak, kasadolahnyo kito hati-hati dalam mamiliah bisuak. Jan disalahan bisuak apabilo ado masyarakat atau masyarakat-masyarakat, umpamo kan, indak tapek pado janji, sadolahnyo nan maaja ndak lain dari pejabat juo. Setelah duduak manjadi anggota, manjadi seorang pejabat, awak lah ndak lupo kapado masyarakat, lah lupo kapado masyarakat. Kami lah tingga juntuang kami. Yo. Baitu juo ciek lai, kalau mintak kami kepada, mamintak kami ko imbauan kapado rintihan hati masyarakat. Kalau bajanji indak ka ditapatinyo, usahlah bajanji. Indak apo awak ndak malu jo muko awak sandiri, apo batamu jo masyarakat. Kok kami hanyo sekadar manonton dan galak. Apabilo pejabat-pejabat lah lalu pakai pangawal dan kami lah galak tasengang sajo lai. Kok lai ingin manjadi pejabat, untuk pejabat yang baiaknyo, tolonglah pedulikan kami masyarakat ko. Kok ado berupo bantuannyo, bantuan-bantuan sarupo bareh, kok dapek yo bareh rancak lah andaknyo. Kok kini yo lah bagi bareh rancak, kok dulu ambo pernah juo keluarga ambo manarimo bareh raskin. Sadang anjiang ambo sajo tak makan bareh raskin tu doh. Dah babagai samba diagiah tak nyo makan doh. Setelah itu kami agiahan kapado urang lain. Yo. Bajua bareh tu nak bacabuik sakali kartu, bakecekan kami urang kayo, sagalo macam, indak dek kayo, indak tamakan bareh tu. Cubo makan dek bapak-bapak pejabat-pejabat masiang-masiang bareh tu. Baa kiro-kiro. Tapi kini lain, salamo ko lah bara tahun kamari lain ndak ado nan makan nan bantuan-bantuan bareh dolok lai dah. Baitu juo dibawo sagalo macam, induak bumbuak lah, induak-induak, apo, kelompok tani, yasinan sagalo macam, tau-taunyo supayo awak nak duduak jadi pejabat, taunyo setelah jadi pejabat awak indak tantu lai. Jadi itu yang tidak kami inginkan. Kami, barang siapo pun yang akan manjadi pejabat, mintak kami, iyo adolah urangnyo, urang yang batua-batua bertakwa kepada Allah dan punyo kejujuran, urang yang soleh. Itu yang kami inginkan. Bukan urang yang ingin janji dan janji, janji dan yang tidak pasti. Semoga bapak-bapak yang ingin menjabat maklum handaknyo tantang itu. Bukan ambo manunjuak maajari, ko adolah rintihan hati nurani masyarakat. Semoga maklum tantang itu. Sekian dan terima kasih. Sakironyo ado talantuang jak ka naiak, tagisia jak ka turun, bukan ambo maaja-ajari, cuman ambo hanyo manyampaikan rintihan masyarakat, dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo lai. Oi, ko carito ka ambo caritokan, banda urang nan dibandakan, di banda ambo Rabah Mudo, ko kaba urang ka dikabakan. Oh, kini manjadi buah carito. Oh, carito rabab ka ambo bukak, yaitu dengan judulnyo, yo bajudul Apatis Masarakat. Apo bana nan apatis masarakat? Iko bana darawa-rawa si ka duduak ka ilia juo, urang banda kandangakan molah sambi duduak. Oh, iko nan bana ka ambo katokan, ai. Kok nyampang awak mancalek jadi pejabat, bisuak jan disalahan pado masarakat. Kok nyampang ado nan maagiah pitih, pasti nyombat. Oh, karano salamo iko banyak nan alah jadi pejabat, kok bajanji tak pernah tepat, Tuan ai. Oh, bajanji indak pernah tepat, sering tajadi dek sarupo iko dek pejabat. Makonyo, co iko pulo masarakat. Oh, satiok nan tibo pitih, tatek ka nyombat, dek karano panyebat iyo juo dari, oh, pamimpin daerah atau pejabat, Tuan ai. Salamo iko kok tajadi apatis masarakat, kan panyebabnyo juo dari pejabat. Setelah itu lah mungkia jo janji. Oh, lah lupo janji, lah bohong awak kasadonyo. Itu tandonyo urang munafik nan dibaji seluruh umat, ai. Kok nyampang baisuak, kok iyo juo mancalek jadi seorang pamimpin daerah, usah bajanji, usah bakato, ndak ka malu jo diri atau batamu jo kito-kito ko. Oh, janji seorang pejabat acok bana, Tuan, mambuek kesal masarakat, ai. Acok bana salamo iko mambuek kesal janji masarakat, kok bakato tak pernah tepat. Ka ma pai badunsanak, taruih di masarakat, taruih diangkat sabalun awak duduak jadi pejabat. Olah lanyah rumah, ndak tantu doh pakak jo wakatu untuak manuruik umat. Co iko bana lah nak duduak jadi pajabat, Tuan ai. Oh, kok lah duduak salamo iko, banyak nan janji ndak tepat lah bagian ai. Oh, ciri-ciri urang munafik tadi, bajanji salalu mungkia, bakato salalu bohong, salalu mangicuah pado masarakat. Oh, kok nyampang dio datang pado masarakat, ai, awak diumbuak jo kato, kato nan tak sehat, Tuan ai. Baa bana kato-kato nan tak sehat? Partamo diagiah kami janji, kaduo diagiah suatu harapan, katigo diagiah kami, oh, janji bamakan janji, tau tasintak lalok ruponyo, bak si bisu barasian kami tasintak lalok, apo nan ka dikatokan? Oh, banyak pulo nan bamimpi makan roti, tasintak lalok roti ka dimakan tak ado, janji lah tingga jo janji, ai, awak lah sanang-sanang di kantua, dek gara-gara kami juo. Oh, cako bana molah nan kini pajabat, apatis masarakat, nan itu nan indak disayang umat lah bagian ai. Sekian dan terima kasih. Kalau ado talantuang jak ka naiak, tagisia jak ka turun, ambo bukan manunjuak maajari, bukan pulo ambo untuak sok-sok cadiak dan manjadi urang pandai, tidak doh, dunsanak dan masyarakat. Cuma iko adolah rintihan masyarakat yang telah dirasokan salamo iko. Jadi, kalau indak pado tampeknyo ambo, ambo mohon dimaafkan dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.